A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil qawiyyil matin. Wassalatu wassalamu ala man bu'itha bis-sayfi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi an-nujaba. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganay ron na panalamatan tano so Allah sabap sa liloy tano niyan a manga Muslim. Na liyon tano pkhaaloy angkaya kababaloy tano a manga Muslim na kailangan sii ko pitnggisaan na masiyap iyan sa samporna a kasiyap so kababaloy niyan a Muslim. Di labaw ron so manga lalangan a aya dn a kabinasa niyan na so onayan o paratiyaya. Kagiya anda dn i kabinasa o onayan o paratiyaya na mipasiyonot on so langowan a amal o taw. Aya maana niyan na miyabinasa angkoto a miyangapapasad iyan a manga pipiya. Sabap sii ko kiyabinasa niyan ko pmbadng o kapagagama niyan. Giyangkaya bisoldan tano a bitiyara. A giyoto so bitiyara sii ko takfir. Maana so kapakakapir. Kapakakapira sii ko piyakapir o Allah, nago so piyakapir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na pd sii ko manga bitiyara a manga ala. Manga ala a bitiyara o agama tano a agama Islam. Isa dn aya a pisoldan o manga ulama sa kapakarayag iyan. Kagiya miyatlo lompok saya so manga taw. Adn oto a manga taw a lomiyawag siran sii ko kapakakapir. Aya dodoon na da iran pakakapira so piyamakapir o Allah, nago so piyakapir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya miyamtad iran na kiyabtowan iran sa Muslim so da btowi o Allah sa Muslim. Kinowa iran a pagariya angkoto a pitharo kiran o Allah a di iran kowaan a pagariya. Aya oto a sabap iyan na miyaribat siran sii ko takfir, kapamakakafir. Ikadowa lompokan na giyoto so manga taw a miyanobra siran sii ko kapangapir. A giya imanto i likasawan tano, pakarayag tano, a adn a manga pitiran a di mainengka na igira o kan na pkologon so sabaad. Manga taw a miyanobra siran sii ko kapangapir. Aya mambo a toladan oto na piyakapir iran so da pakapira o Allah, nago da pakapira o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nago da pakapira o manga salafun as-salih. Giyanan so manga taw a miyanobra siran sii ko manga hokoman o agama. Na aya miyabals iyan na miyaolog siran ko tindg o manga Khawarij. A so manga Khawarij na so maito a dosa na kapkhailay ran on na ipkhakafir. Aya oto a maana niyan na giyangkai a manga Khawarij na miyanobra siran sii ko kapangokom sa taman sa giyangkoto a taw a da makapir na iniitong iran sa kafir. Pd sa iniitong o manga gulat, gulat o takfiriyin. Miyamanobra sii ko kapangapir. A giyangkaya kapanobra sii ko kapangapir na isa ini a mala a tindg o manga Khawarij. Na pd sa kiyapir iran na giyangkoto a taw a da niyan kapira, da niyan kapira angkoto a kasosobagan sa tig o kapir antawaa ka di kapir. Ibarat iyan angkoto a taw na miyasogok iyan angkoto a ipkhapokas sii ko agama. Ogaid na angkoto a taw a miyakasogok on na di makaklaro angkoto a btad iyan. Di makaklaro angkoto a btad iyan. Na so taw a da on pangakapir, odi na da niyan oto kapira, na piyakakapir pn o manga Khawarij. Ibarat iyan, giyangkoto a taw a mikokom sii ko salakaw a hokoman o Allah. Na giyangkoto a kiyagokoma on angkoto a taw na di marayag so btad iyan, di ta katawan o matatagl antawaa ka maolog skaniyan sii ko idtirar, mudtar skaniyan, antonaa manganganin san a manga btad. Na giyangkaya taw a miyakailay roo na da niyan oto kafira. Na so manga Khawarij, na sangkoto a kiyandowadowaan iran roo, giyangkoto a taw a miyailay niyan angkoto a mikokom ko salakaw a hokoman o Allah, aya da niyan on kapakapira na giya di on marayag so btad iyan, na iniitong oto o manga Khawarij a ska a misangka, odi na tomiyarg sa da angkoto pakapira na ska na kafir ka. Kagiya pd sa tindg iran a iilotan iran na sadn sa sangka sii ko kafir na kafir, na sa pman sa sangka on na kafir, giyoto i pmbtowan iran sa tasalsul. Aya maana niyan na di makatatayon oto ka kapangapir. Sadn sa di sangka sii ko kafir na kafir. Sii pman ko misangka ko misangka ko kafir na kafir. So misangka ko misangka na kafir. Aya maana niyan na taman sa langowan a misangka sii ko da iran kapira, da niyan kapira so kadodowan sa tig, odi na kasosobagan sa tig na pakapir iran taman sa domayamang sii ko manga taw. Giyoto i tig iran a tasalsul, di makatatayon oto ka kapangapir. Ogaid na angkaya Ahlus Sunnati wal Jamaah na aya tindg iran na so taw a misangka odi na tomiyarg sa da niyan kapira so miyakasogok sa ipkhakapir sabap sa di marayag so btad iyan, di makaklaro, kasosobagan sa tig, na kna ba skaniyan kafir. Mapakarayag on angkoto a btad, na oriyan o kapakarayag iyan on na o sangka skaniyan na skaniyan na kafir. Giyoto i tindg o Ahlus Sunnati wal Jamaah. Giyoto i sabap a pisoldan o manga ulama angkaya kiyapakablangay iran sii ko bitiyara sii ko takfir. Aya oto a sabap a kiyapanobra o manga ahlul bid'ah, a giyoto so manga ghulatut takfiriyin, sa kiyapir iran so tomiyarg ko mapir sii ko taw a miyakasogok sa ipkhakapir a di marayag so btad iyan, kasosobagan sa tig. Na giya biyaloy iran so bitiyara a takfir, giyangkoto a kapangapir a pd sii ko asal o agama tano a agama Islam. Miyaaloy tano sii ko minona a so pakaasal o agama na di on khabgan sa logar so inoranti. Na so kon so inoranti sii ko btad o miyakasogok sa kakapiri, na giya pakaasal kiran o agama angkaya kapangapir na di iran bgi sa logar. Aya maana niyan na di rka pkharn angkoto a kababaloy ngka a inoranti na kiyapir iran angkoto a taw a da niyan kapir angkoto a miyakasogok sa ipkhakapir a kasosobagan sa tig a di tomatana angkoto a btad iyan. Kagiya siran na itong iran so takfir a pd sii ko pakaasal o agama. So Ahlus Sunnati wal Jamaah na da iran oto kapira ka miyaaloy tano sii ko minona a so takfir na siran inpd sii ko manga wajibatud din. Aya maana niyan na pd sii ko manga patoray o agama. Kna ba sii ko manga pakaasal o agama. Samanaya tig man iyan o manga ulama na aya tano pmbitiyaraan a sasmbagn tano na giyangkoto a antonaa, ma hiya manzilatut takfiri minad din. Antonaa i daradat o kapangapir sii ko agama. Antonaa i pangkatan o kapangapir sii ko agama. Oriyan oto na aloyin tano dn angkaya manga katharo o manga ulama sii ko kailot angkaya kisosogoon ko kapangapir, kakapira sii ko taw a miyakasogok sa ipkhakapir. Sii ki ini a Abul Husayn Al-Mulati Ash-Shafi'i rahimahullah. Na tig iyan man a, "Jami'u ahlil qiblati la ikhtilafa baynahum. La ikhtilafa baynahum anna man shakka fi kafirin fahuwa kafir." Pagari angkaya ulama o manga Shafi'i rahimahullah, pd sii ko manga ulama o Shafi'i, manga Shafi'iyah, a giyangkaya taw a da niyan kapira so kafir na ingitong iyan sa kafir. Tig iyan man a iya, miyaopakat a tig iyan so manga Muslim, ahlul qibla, sa da dn kasosorangay sii ko manga Muslim sii ko ltlt iran a mataan oto a sadn sa taw, sadn sa taw a sangka sii ko kafir na skaniyan na kafir. Ino dn a basta sangka ka sii ko kafir, marayag a kafir, miyakasogok sa batal Islam, a marayag so kiyabatalan iyan on, na go klaro angkoto a btad iyan na da nga kafira, na ska na kafir. O di ngka kapir na ska i pmbaloy a kafir. Ino oto? Na giya piyakapir siran o Allah, na amay ka di ngka pakapirn so piyakapir o Allah, na sii rka khasoy angkoto a kapiri, aya maana niyan na ska na kirk ska a kapir. Sakini Al-Qadhi Iyad rahimahullah na pitharo iyan: Nukaffiru man lam yukaffir man dana bi ghayri millatil muslimin minal milal. Sktano a tig iyan na pakapirn tano, pakapirn ami a tig iyan so taw a da niyan pakapira, da niyan pakapira so taw a miyagagama sa salakaw ko agama, salakaw a agama, odi na salakaw ko agama o manga Muslim a pd sii ko manga agama. Aya oto a ndodo na pakapirn iran so taw a miyagagama skaniyan sa salakaw ko Islam. Aya piyagagama niyan na pd sii ko manga agama a ribat. Aw waqafa fihim. Odi na somindowadowa rkaniyan. Aya maana niyan na tomiyarg sa da niyan kokoma o ba skaniyan kafir. Aw shakka, odi na mindowadowa, misangka. Aw sahhaha madhhabahum, odi na so manga taw, odi na so taw a kiyorik iyan, odi na binar iyan angkoto a tindg iran. Aya piyakisabotan san o manga ulama na giyangkaya taw a miyailay ngka angkoto a miyagagama sa salakaw ko agama o Islam, na da ngka skaniyan toliki, aya maana niyan na da ngka skaniyan pakapira, tomiyarg ka on, da ngka skaniyan btowi sa kafir. Odi na misangka ka o ba skaniyan kafir. Aya pn o ba ngka pakakorika angkoto a tindg iran. Na amay ka giyanan i btad iyan a pakakorikn ka, da ngka skaniyan pakapira, misangka ka o ba skaniyan kafir. Ma'a dhalika, giyangkoto a sompat angkoto a katharo iyan na tig iyan man a iya, wa in adhhara ma'a dhalika al-Islam. Apiya pn i btad angkoto a taw a misangka ko kafir, miyagagama sa salakaw a agama a kna ba so agama o Islam, na apiya pn i btad iyan na sarta a skaniyan na papayag niyan a Muslim, mag-Islam skaniyan. Wa i'taqadahu, nago tatangkd niyan a bnar so Islam. Aya maana tatangkd niyan a skaniyan a Muslim. Wa i'taqada ibtala kulli madhhabin siwahu. Nago sarta a tatangkd niyan a ribat so langowan a tindg a salakaw ko Islam. Fahuwa kafirun, na skaniyan a kafir, bi idhharihi ma adhhara min khilafi dhalik. Skaniyan na kafir sabap sa piyayag iyan, wa ma adhhara min khilafi dhalik, piyayag iyan angkoto a nganin, odi na piyayag iyan angkoto a soranga o Islam. Piyayag iyan angkoto a soranga o Islam. Aya oto a pipikirn iyan roo na giyangkoto a da niyan kapakapira sii ko piyakapir o Islam, piyakapir o Allah, nago piyakapir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana oto a kailot iyan. Taw oto a miyailay niyan angkoto a taw a da miyagagama sa salakaw ko Islam, na basta ndowadowa ka on, tomarg ka a di ngka skaniyan pakapirn, di ngka skaniyan btoon sa kafir, na ska na kafir ka. Apiya pn i btad ka, na ska na papayagn ka so Islam sa tatangkdn ka a bnar na so Islam. Nago tatangkdn ka a ribat, ribat so langowan a tindg, langowan a okit a salakaw ko Islam, na ska na kafir, sabap sa aya piyayag ka, piyayag ka na so soranga, soranga o Islam, soranga angkoto a di ngka di tharoon, odi na soranga angkoto a panarima ka. Ino aya a kiyokom o agama tano a agama Islam angkaya manga taw a miyagagama ko salakaw ko Islam na manga kafir, na ska na mindowadowa ka, da ngka skaniyan pakapira, antawaa ka binar ka pn so tindg iran, na aya oto a maana niyan na kafir ka. Aya pkhasowa iyan a igira kowan na adn a sisn a manga taw. Adn a sisn a manga taw a igira na pkhailay niyan so manga kafir a tig iyan a giyangkaya manga pagariya tano a manga Muslim. Giyangkaya manga pagariya tano a manga Muslim. Na giyangkoto a pmbtowan iyan sa manga pagariya a manga Muslim na giyoto so pamanimba sa kros, pamanimba sa manga barahala. Aya bo oto a kiyabtowan iyan on sa Muslim na giya miyag-Allahu Akbar. Aya maana niyan na tomiyakbir, a piyakailay niyan ko publiko a tomiyakbir, na tig iran a siyakn a Muslim, odi na pagari tano a Muslim. Kiyasinagadan sangkaya olowan o manga kafir. Na giyangkaya olowan o manga kafir na mitharo skaniyan sa malayat a katharo. Na pitharo iyan on a sasatiman a Tuhan. Pitharo iyan pn a tomiyakbir skaniyan. Na minisowasowa on so sabaad ko manga Muslim a bitowan iran sa Muslim skaniyan a miyaklaklaro a kapir a pzimbaan iyan so barahala. Na idapat ka san a manga taw anan a miyagagama skaniyan, dato anan odi na taw anan a miyagagama sa salakaw ko agama o Islam, na bitowan iran sa Muslim. La hawla wala quwwata illa billah. Sa ano kon a bangsa niyan a kapir? Ano kon a bangsa niyan a Mranaw? Giyangkai a olowan o manga kapir, giyangkai a dato o manga kapir. Na aya kon a da bangsa niyan a Mranaw na Muslim kon, a ipsigi skaniyan a takbir. Na giyanan na magagama anan sa Kristiyan. Na sadn sa taw a tharoon iyan a Muslim anan na skaniyan na kafir. Pitharo iyan ki An-Nawawi rahimahullah, "Man lam yukaffir man dana bi ghayril Islami kan Nasara, aw shakka fi takfirihim, aw sahhaha madhhabahum, fahuwa kafir." Sadn sa taw a di niyan pakapiren so taw a miyagagama sa salakaw ko Islam, lagid o manga Kristiyan, aw shakka fi takfirihim, odi na sangka ko kakapir iran, aw sahhaha madhhabahum, odi na bnar niyan so tindg iran, okit iran, fahuwa kafir, na skaniyan na kafir. Pitharo pn iyan ki ini a Al-Hajjawi rahimahullah, "Ala anna man lam yukaffir man dana bi ghayril Islami kan Nasara, aw shakka fi kufrihim, aw sahhaha madhhabahum, fahuwa kafir." Mataan oto a tig iyan a sa taw a di niyan pakapiren so miyagagama sa salakaw ko Islam, lagid o manga Kristiyan, odi na sangka sii ko kakapir iran, odi na bnar niyan angkoto a okit iran, na skaniyan na kafir. Wa nassal Buhuti rahimahullah, nago miyaaloy pn iyan ki ini a Buhuti rahimahullah, ala takfiri man lam yukaffir man dana bi ghayri dinil Islam. So kapakapira, so kakapir o taw a da niyan pakapira so miyagagama sa salakaw ko agama Islam. Ka ahlil kitab, lagid o manga ahlul kitab, lagid o manga Kristiyan, nago so manga Yahudi, aw shakka fi kufrihim, odi na misangka sii ko kakapir iran, aw sahhaha madhhabahum, odi na bnar niyan angkoto a tindg iran, na skaniyan na kafir. Giyanan, ino aya pkhaaloy angkaya manga ulama a pkalan iran sa bitiyara, ka miyadn sangkanan a manga ingd o manga Arab a tinimo iran so Kristiyan, so manga Yahudi, so manga Buddhist. Langowan a adn a tatarimaan iyan a kitab iyan. Na tinimo iran na piyakaisaisa iran sa ghilaf, aya maana piyakaisaisa iran sa kobir ago so Qur'an. A di iran di tharoon a langon oto poon sii ko Allah. Na pakapkhakaraniyaan, na so di kapsisinabotaan, na pririlaayaan iran. Aya oto a maana niyan an maisaisa so manga taw. Aya oto a nodoon na piyakaisaisa iran so langowan a kitab. Sa aya miyabalos oto, na pikompoblen iran a langon oto poon sii ko Allah a langon bnar. Na giyangkaya manga taw, na amay ka di ngka oto pakapiran angkanan a manga taw a miyagagama sa salakaw ko agama na manga kapir siran. Na miyagaga ini a piyakaisaisa iran so Qur'an, nago so Bible, nago so manga pd a kitab. Na piyakaisaisa iran sa bitowan iran sa langon poon sii ko Allah. Aya oto a ndodo a pipikirn iran an makakakaraniya so manga taw, an mada so kapriridoay. Na ba iran piyakaisaisa sa tagoay angkoto a di khapakay a maisaisa. Aya ndodo na lagid o ba iran pikompablii a bnar so tindg iran. Na sii saya a tig man iyan o manga ulama a sadn sa korek niyan, bnar niyan angkoto a tindg iran, na siran na kafir siran. Na sadn sa manga taw a sangka sangkoto a manga taw a kiyorik iyan so tindg o manga kafir, na skaniyan pn na kafir. Sii ki Sheikh Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na tig iyan man ai, "Man lam yukaffiril mushrikin, aw shakka fi kufrihim, aw sahhaha madhhabahum, kafara ijma'." Sadn sa manga taw a di niyan pakapiran so manga panakoto, odi na sangka sii ko kakapir iran, aw sahhaha madhhabahum kafara ijma', odi na bnar niyan angkoto a okit iran, na skaniyan na kafir sa kiyopakatan sii ko manga ulama. Samanaya na piyakarayag o manga ulama, giyangkaya taw a di sangka, odi na romanak skaniyan ko da niyan pakapira so miyakasogok sa ipkhakapir, odi na miyagagama sa salakaw ko agama Islam, na skaniyan na kapir. Aya bitiyara sii a mala, na giyangkaya taw a misangka. Ibarat iyan na miyakailay ka sa taw a miyakanggalbk sa ipkhabatal Islam a klaro. Da a sanin-sanin iyan a kiyanggalbkan iyan on. Kna ba kasosobagi sa tig. Na da nga skaniyan pakapira a ipipikir na ka na ipsbot iyan so la ilaha illallah. na ska, na o di ngka oto pakapira, na ska i khakapir. Kagiya siran na piyakapir siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya taw a misngka, odi na tomiyarg skaniyan sa da niyan pakapira so miyakasogok sa ipkhakapir, na giya mala a bitiyara, odi na giya mala a kiyasopakaan o manga ghulat o takfiriyin nago so Ahlus Sunnati wal Jamaah. So Ahlus Sunnah wal Jamaah, na aya tindg iran na aya pkhapirn iran na so miyakasogok sa batal Islam a marayag a kna ba kasosobagi sa tig, aya maana niyan na kna ba dhanni, kayakin, aya maana niyan na giyangkoto a kiyapakasogok iyan na da a anang-anang on a tay a giyangkoto a taw na piyor-piyor a miyasogok iyan angkoto a pkhabatal o Islam, ago giyangkoto a miyasogok iyan na tomatana a batal o Islam, na ago giyangkoto a miyakasogok on na kda a ba on matatago a manga bangn. Lagid o katatagl iyan, lagid o da a akal iyan, lagid o, aya maana niyan na da a raot a kirbalig, manga lagid oto a manga bangn. Na so kada on anan na giyoto i pakapiran o Ahlus Sunnati wal Jamaah. Giyangkaya manga ghulat a takfiriyin na aya tindg iran na pakapirn iran so manga Muslim sa bishubha. Pakapirn iran so manga taw sa bishubha. Aya maana niyan na katatagoan sa sobag a tig. Na pakapirn iran sa kna ba iran tanto, kna ba iran tanto iilaya, pakaimolngi angkoto a manga sharat o takfir, manga pakayan o takfir. Aya oto a sabap iyan na siran na biyaloy iran so takfir a pd sii ko pakaasal o agama. Na amay ka so takfir na sii mapd sii ko pakaasal o agama, na apiya so kasosobagan sa tig, na amay ka di pa, giyangkoto a taw, aya maana niyan na inoranti sii ko takfir, inoranti sangkoto a btad, na o di niyan oto pakapira na khakapir skaniyan, kagiya so takfir sii ko manga ghulat na siran inpd sii ko pakaasal o agama a di on khapakay a udhr, di on khapakay a bgan sa logar, pasinsiyaan angkoto a taw a inoranti. Aya maana oto na sadn sa manga taw a inoranti sii ko takfir na kafir, giyoto i balas iyan. Samanaya tig man iyan o manga ulama, na smbagn tano, antonaa onon i daradat o takfir sii ko agama? Na miyaaloy tano miyaona a tig man iyan o manga ulama, wal jawabu huwa anna at-takfira hukmun shar'i mahdhun. Aya tig iyan a smbag na giyangkai a bitiyara ko kakapiri na kokoman aya o agama a da a sangkaan on. Aya maana niyan na giyangkai a kapangapir na kokoman o agama a da a sangkaan on. Aya pakaimolangan san na inosar iran na hukmun shar'i. Hukmun shar'i. Aya ptharoon a hukmun shar'i na kokoman a initada o agama. Kokoman a initada o agama. Basta osarn o manga ulama angkaya hukmun shar'i, na aya maana oto na kna ba aqida, kna ba pd sii ko pakaasal o agama. Kna ba pd sii ko tomadng o agama. Ka aya dn a kalilid a pagosarn o manga ulama igira aya bitiyara na so manga tomadng o agama na asluddin, giyangkoto a manga pakaasal o agama. Na miyaaloy tano sii ko miyaona angkoto a pakaasal o agama. Aya pakaasal o agama na paganay ron na so kakompabli sii ko Allah. Aya maana niyan na so kaparatiyaya sii ko Allah. Ikadowa na so kasimba sii ko Allah. Aya ikatlo na so kaongkira sii ko langowan a kapanakoto. Aya ikapat na so kadapaya, aya maana na kasangka sii ko langowan, sii ko langowan a kisakoto, langowan a manga taw a inisakoto niyan so Allah. Mbida so kadapay, aya maana niyan na mbida so kadapay ago so kibangsaan on, kibangsaan on sii ko kakapiri. So kadapay na ndapayn ka so mala a kapanakoto, na go ndapayn ka so maito a kapanakoto. Ndapayn ka angkoto a taw a miyakanggalbk sa mala a kapanakoto sii ko kababaloy niyan a miyakapir. Ndapayn ka so taw a, sangkaan ka so taw a miyakanggalbk sa maito a kapanakoto sii ko kababaloy niyan a miyakanggalbk sa maito a kapanakoto. Ogaid na kna ba nga skaniyan kiyafir. Mbida oto na so manga ghulat na di, aya tindg iran na so kon so takfir na sii pd sii ko asluddin. Tibolog a mainoranti ka sii ko takfir na aya maana niyan na ipmbangsa ka iran sii ko kafir. Na tanodan ka inosar o manga ulama na hukmun shar'i. Aya maana niyan angkai a bitiyara ko takfir na hukmun shar'i. Kna ba sii ko bitiyara ko pakaasal o agama. Ka sii bitiyara sii ko manga hokoman o agama. La madkhala lil aqli fihi. A da a ba on kasosoldi o akal. Da a ba on kasosoldi o akal. Aya ino na giya so asluddin. Miyaaloy tano so asluddin, pakasal o agama, na keraotanan o fitra o manosiya, keraotanan o akal o manosiya. Aya maana so manosiya na mamimikiran sekaniyan na keraot iyan na aden a Allah, aden a Tuhan. Na go keraot iyan a pamimikiran a so kapanakoto na marata. Keraot iyan so kaisaisa o Allah. Ogaid na angkaya bitiyara sii ko takfir na kailangan iyan sa manga dalil ko Qur'an nago manga dalil sii ko Sunnah. Wala yadkhulu tahta masaili wa ma'ani asliddin. Giyangkaya bitiyara ko takfir na di den a ba niyan kapakasold sii ko manga bitiyara sii ko pakaasal o agama. A giyoto so miyaona, wallati sabaqa wa anna bayyannaha fil halqati as-sabiqa. A giyoto so miyaona a piyakarayag tano oto sii ko osayan sii ko miyaona. Samanan a miyakarayag a giyangkaya takfir, giyangkaya kapakapira sii ko taw, na kena ba ini bitiyara ko pakaasal o agama, ka sii bitiyara ko manga hokoman o agama, wajibatuddin. Antonaa i mbidaan oto? Na miyaona, miyaaloy tano sii ko miyaona. Aya mbidaan iyan na al-farqu annama kana min asliddini fa innahu la yu'dhar al-mar'u fihi bi jahlin. Aya oto a mbidaan iyan na mataan oto a so bitiyara a miyabaloy a ped sii ko pakaasal o agama, na mataan oto a di on kebegan sa logar so taw a ba nggolalan sa gii inoranti sekaniyan. Basta mainoranti ka sii ko pakaasal o agama, na kafir ka, na ba reka pekarna angkoto a kainoranti nga. Wala tushtarat iqamatul hujjati ala tarikihi aw tariki ba'dihi. Na go di den isasarat a kapakatindeg on sii ko manga karina. Ala tarikihi aw tarki ba'dihi. Sii ko kapakatindeg on sii ko karina. Malagid o ingibagak iyan na so den so kalangowan o pakaasal o agama antaa ka so sabaad ko pakaasal ko agama. Na di den kailangan o ba on pakatindega so manga karina. Apiya pen da siyogo o Nabi, na amay ka angkoto a taw na roo kiyapantagi sangkoto a da siyogo o Nabi, na sekaniyan na pananakoto, na aya niyan betowan na kafir, apiya da miyakatindeg on a hujja. Kena ba lagid o takfir, amma takfir fa huwa hukmun shar'i qad yu'dhar fihi bil jahli wat ta'wil. So pman a tig iyan so takfir na sekaniyan na kokoman aya o agama, aya oto a pimbasa iran on a hokoman o agama. Aya maana oto na initada o agama a mggolalan a makapopoon ko Qur'an ago Sunnah. Aya maana inosay o Qur'an ago Sunnah. Qad yu'dhar fihi bil jahli wat ta'wil. A kebegan san sa logar so taw a inoranti, odi na aden a ta'wil iyan. Aya ptharoon a taw a aden a ta'wil iyan na giya so taw a aden a kekepita niyan a dalil, ogaid na mariribat sangkoto a dalil. Malagid o dalil antawaa ka so kinidalil niyan ko dalil. Na da sekaniyan mapakakapir, kagiya sekaniyan aden a kekepita niyan a dalil. Aya ibarat iyan na so isa ko manga sahaba a sekaniyan na piyakay niyan so pakabrg. Aya dalil iyan na giyangkoto a ayat sa Qur'an. A so kon so langowan a inadn o Allah a manga pangnngkn, na da a karata a kakan on o miyamaratiyaya. Aya oto a tig iyan a dodo, na so titho a miyamaratiyaya na pkhahalal kiran so langowan a manga pangnngkn. Na taman sa piyakay niyan so pakabrg. Ta'wil iyan oto, ta'wil iyan. Na da skaniyan pakakapir o manga sahaba, sabap sangkoto a adn a khapita niyan a ta'wil, a mariribat sangkoto a kipndalil niyan on. A giyoto ba na bitiyara oto sii ko hukmu shar'i, manga atoran a inibada o agama tano a agama Islam, odi na manga hokoman a inibada o agama a makapopoon ko Qur'an nago sii ko Sunnah. Kna ba datar o pakaasal o agama a skaniyan na khakawa skaniyan o akal. Apiya pn da minitoron a nabi, na khakawa dn oto o akal o manosiya, adn a sasatiman a Tuhan, nago skaniyan i patot a simbaan. Thumma inna at-takfir laysa ala mustawa wahidin, bal lahu maratibun, fa a'laha ma huwa ma'lum min ad-din bid-darura, ka takfiri man kaffarahumullahu ta'ala fi kitabihi ala at-ta'yin ka Iblis wa Fir'aun, wa kulli man dana bi ghayri al-Islami kal Yahudi wan Nasara wa ubbadil asnam. Oriyan iyan na giyangkaya, oriyan iyan a tig iyan na mataan angkaya takfir, bitiyara ko takfir. Na kna ba ini sasatiman i toladan, kna ba ini sasatiman i pangkatan. Kna ka giyangkaya kapangapir na adn oto a manga pangkatan iyan. Aya pinakamaporo ko kapangapir odi na pkakapiran, na giyangkoto a katawan sii ko agama a kapkakapir on, misisita ko agama. Katakatawan sii ko agama angkoto a kisisita niyan a kapkakapir on. Aya maana niyan na klaro a piyakakapir skaniyan, da dn a saning-saning iyan a kiyapakakapir on, katakfiri man kaffarahullah, lagid o kapakakapira sii ko piyakakapir o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kitab iyan, a sii ko Qur'an. Sa ta'yin a pnto, lagid o Iblis, nago so Fir'aun, wa kulli man dana bi ghairil Islami kal Yahudi wan Nasara, wa ubbadil asnam, nago so kalangowan a miyagagama sa salakaw ko agama o Allah, lagid o manga Yahudi, nago so manga Kristiyan, nago so pmanimba sa manga kobor. Aya sii san a toladan oto, na giyangkaya kapangapir, na so kapakatana on, kapakatoga on sii ko pangapir na mbidabida sa pangkatan. Adn a miyakaliwaliwanag on, na adn a di on maliwanag. Aya miyamakaliwaliwanag ko pmakapir, na giyangkoto a inaloy o Allah sa Qur'an, lagid o Iblis, nago so Fir'aun, nago so miyagagama sa salakaw ko agama o Islam. Na giyanan a manga liliwanag anan. Aya pman a tig iran a di on manga liliwanag a so miyakasosopak on so manga ulama, wa adnaha ma ikhtulifa fi kathiri murtakibihi. Miyakasosopak on so manga ulama sii ko kapakapira ko miyakasogok sangkoto a ipkakapir. Katarikis salah wa ghairi dhalik, na so miyagak sa sambayang, mbagak sa sambayang, wa bainahuma, nago so manga mlatang ka na dowa, maratibun mutafawita. Aya maana niyan, adn a manga pangkatan anan a mbidabida, manga mbidabida. Aya piyakisabotan san o manga ulama, na samanoto, na giyangkaya bitiyara ko takfir. Na giya adn a manga pangkatan iyan, kna ba manzilatun wahida, odi na mustawa wahida. Mustawa wahid. Odi na manzilatun wahida. Adn a manga pangkatan iyan. Na nanaowanan sa kna ba pd sii ko pakaasal o agama, sii ko pd ko manga patoray o agama tano a agama Islam. Na miyaaloy tano angkaya takfir, na sii pd ko patoray o agama tano a agama Islam, na pkhabgan on sa logar angkoto a miyaribat. Kna ba aya maana oto na odi na inoranti. Kna ba aya maana oto na so inoranti ko takfir na ba nga pn pkakapira. Lagid angkoto a miyasowa a manga golat a taman sii ko Ibnu Taymiyyah rahimahullah, na piyamakakapir iran, kagiya da niyan on pamakakapira so sabaad sii ko manga Shia, pd sii ko manga Rafida, nago pd sii ko, aya maana niyan, na manga Jahmiyyah. Na piyakapir iran so Ibn Taymiyyah, kagiya so kon so takfir na pd sii ko pakaasal o agama. Na so Ibn Taymiyyah, na adn a da niyan pakakapira, na kapir kon so Ibn Taymiyyah. Na'udhu billahi min dhalik. So manga katharo o manga ulama a pipantag sangkaya takfir, sii ko kababaloy niyan a pd sii ko manga paliyogat o agama, kna ba sii ko manga pakaasal o agama. Lalayon tano pkhasoyin a so pakaasal o agama na di san khapakay a bgan so inoranti sa logar. Sa dn sa miyakasogok san na apiya inoranti na skaniyan na kafir. So pman so manga paliyogat o agama na so miyakasogok on sa lalangan, odi na minibagak iyan oto sa kainoranti, na mapakarayag on daan, oriyan o kapakarayag iyan on na o bo mapakakapir, aya oto a maana niyan, na odr on, odi na bangn iyan angkoto a kababaloy niyan a jahil. Inoranti sii ko agama. Sii kiya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na aya katharo iyan. Na tig iyan man i, at-takfiru hukmun shar'iyyun yarji'u ila ibahatil mali wa safkid dima wal hukmi bil khuludi fin nar. Fa ma'khadhuhu ka ma'khadhi sa'iril ahkamish shar'iyyah. Tig man iyan kini Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, karina ini sa so takfir na sii pd ko manga patoray o agama, kna ba sii ko manga pakaasal o agama. So a tig iyan so takfir na hukmun shar'i, kokoman anan o agama. Aya biyals iyan na kokoman o agama. Kna ba niyan pitharo na pakaasal o agama. Yarji'u ila ibahatil mali wa safkid dima. A giyanan a tig iyan i mbalingan sii ko kapakahalala sii ko rogo, tamok, nago sii ko, aya maana niyan na katdaka sii ko rogo. Wal hukmi bil khuludi fin nar, nago so kakokoma, kokoman o manga taw, odi na kokoman a kasabapan ko taw sa katatap iyan sii ko naraka. Odi na kokoman o kaketatap sii ko naraka. Aya nodo, na so taw a piyakakapir, na o di ba skaniyan miyahalal so rogo iyan, o di na miyahalal so tamok iyan, o di na tatap skaniyan sii ko naraka. Fa ma'khadhuhu ka ma'khadhi sa'iril ahkamish shar'iyyah. Na aya dn a tig iyan a di san di kambitiyaraa, na lagid dn a tig iyan o di kambitiyaraa sii ko manga kadandan o manga kokoman o agama. Aya nodo na giyangkaya takfir, Na lagid anan o di kambitiyarai ko kokoman o sambayang, kokoman o kabgay sa zaka, kokoman o kanjihad, so manga kokoman iyan, na lagid anan so manga kokoman o takfir. Adn mambo manga sharat iyan, lagid o sambayang, adn a manga sharat iyan, adn a manga wajib iyan, manga lagid oto. Na lagid mambo anan so takfir, adn mambo manga sharat iyan, nago adn a manga wajib iyan. Tig pn iyan a Ibn Taymiyyah rahimahullah, "Fa innal kufra wal fisq ahkamun shar'iyyatun, laysa dhalika min al-ahkam allati yastaqillu biha al-aql." Mataan a tig iyan a so bitiyara ko kufr, kapakakapir, wal fisq, nago so kabtowi ko taw sa fisq, odi na kokoman o manga fisq. Giyangkoto a lomiliyo sii ko sogoan. Na manga kokoman anan a tig iyan o agama. Aya maana niyan so kabtowi ko taw sa kafir, odi na fasik. Na kokoman anan o agama. Laysa dhalika min al-ahkam allati yastaqillu biha al-aql. Na ba anan a tig iyan so, na ba anan a tig iyan pd sii ko manga hokoman a so matatarambis on so akal. Aya maana niyan na kakawas skaniyan mamimikiran o akal. Fal kafiru, aya tig iyan a kafir, na man ja'alahu Allah wa rasuluhu kafira, na so biyaloy o Allah nago so sogo iyan a kafir. Wal fasiqu, na aya tig iyan a fasik, man ja'alahu Allah wa rasuluhu fasika, so biyaloy o Allah nago so sogo iyan a fasik. Kama annal mu'min, lagid oto a tig iyan a mataan a miyaratiyaya, wal muslim, na aya muslim, man ja'alahu Allahu wa rasuluhu mu'mina wa muslima, na so biyaloy o Allah nago so sogo iyan a miyaratiyaya nago muslim. Samanan na piyanisabotan san o Ibnu Taymiyyah rahimahullah. Aya kaketokawi sii ko manga kokoman o manga taw giya na kapir aya, miyakaliyo ko agama, giya na kena ba kapir, na oriyan o kiyapayag on o Allah ago so Rasulullah. Aya maana niyan na oriyan o kiyapayag on o Qur'an nago so Sunnah. Kena ba lagid o tawhid nago so manga pangasal o agama a sii dn ko andang na kilala dn oto. Andang dn oto a kilala sii ko minona a kekaw a pamikiran o taw. Kena ba taratarang aya takfir a makekailangan iyan so katero o Allah nago makekailangan iyan so katero o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya bals oto na makekailangan aya so matanos a ilmo a makapenggolalan ko Qur'an nago sii ko Sunnah. So pman so inorantis aya na kebegen sa logar na oriyan o kapakarayag on angkoto a kakapiri na o bo kebetowi sa kafir. Pitero pn o Ibn Taymiyyah rahimahullah, "Al-iman wal kufr huma min al-ahkam allati thabatat bir risalah." So a tig iyan so paratiyaya nago so kufr na giyanan a tig iyan a dowa, aya taman aniyan na so betowan sa miyaratiyaya, odi na betowan sa kafir. Na giyanan a bitiyara a dowa, na pd anan sii ko manga hokoman o agama. Aya kiyatanto niyan na bir risalah, nggolalan sii ko kiyasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bil adillati syar'iyyah, nago sii ko manga karina o agama tano a agama Islam. Aya maana na dalil sa Qur'an nago Sunnah. Yumayyaz bainal mu'min wal kafir, a mapakapsenggaya on so lat o miyaratiyaya nago so kafir. La bi mujarradil adillatil aqliyah, kena ba bo, aya maana niyan na kena ba so bo so manga karina, manga karina o akal. Aya nodoon na kena ba ketokawan anan sa apiya da Qur'an nago Sunnah na kekawa o akal, di. Aya kakekawa san na nggolalan ko Qur'an nago sii ko Sunnah. Sii ki ini Allama Ibnul Qayyim rahimahullah, Allamatu Ibnul Qayyim rahimahullah, na tig iyan man a, "Al-kufru haqqullah thumma rasulih." So a tig iyan so kufr, kapangapir, na kabnar anan o Allah, oriyan iyan na so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bin nas, a nggolalan sii ko nas, dalil. Yathbut la bi qawlil fulan. Nggolalan sii ko dalil a kaketanto o taw a kafir. La bi qawli fulan, kena ba sii ko katero iyan kiniya fulan. Man kana rabbul alamina wa abduhu qad kaffarahu fadhaka dhul kufrani. Na san sa ibetad iyan a taw na so Rabbul Alamin nago so sogo iyan, oripen iyan na so sogo iyan na so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na piyakapir iran oto, na sekaniyan na qad kaffarahu, sabnar a piyakapir iran oto, fadhaka dhul kufrani, na siran man i kikapaar sii ko kapangapir. Aya pn oto, na san sa piyakapir o Allah ago so sogo iyan, na sekaniyan i kapir, ka siran man i kikabnar sii ko kapangapir. Sii ki ini a Ibnul Wazir As-San'ani rahimahullah na tig iyan man a, "Anna ad-dalil ala al-kufri wal fisq la yakunu illa sam'iyyan qat'iyyan wa la niza'a fi dhalik." Mataan a tig iyan a so manga karina sii ko kakakafiri nago so fisq, la yakunu illa sam'iyyan qat'iyyan, na aya bo tig iyan a kakadn anan na nggolalan sii ko dalil a matatanto, wala niza'a fi dhalik, a so da dn a ba on kiyasosobagay sa tig, odi na kena ba kiyasosorangai. Samanan na miyatanto angkaiya Hokoman sii ko takfir na pd sii ko manga wajibatud din. Kna ba pd sii ko manga bitiyara ko pakaasal o agama. Ka opama ka sii tano pd ko pakaasal o agama, na sadn sa pkharibat sii, sadn sa pkhainoranti sii ko kafir, na skaniyan na kafir. Na giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah na sa pkhainoranti ko kafir, na kna ba skaniyan kafir, khabgan sa logar, sabap sangkoto a kainoranti niyan sii ko btad angkoto a taw, odi na sangkoto a kiyapakasogot iyan. Na mapakarayag on a giyangkaya taw na kafir aya, na oriyan o kapakarayag iyan on a di niyan sangkaan na skaniyan na kafir. Giyoto pn a btowan iran sa kafir. Ino aya pkhaistoriya, ka aya dn a migagmaw a manga taw a piyangapir iran so manga ulama. Lagid o Imam An-Nawawi rahimahullah, lagid iyan ki ini a Imam Al-Qurtubi, lagid iyan ki ini a San'ani, lagid iyan ki ini a Ibn Taymiyyah rahimahullah, nago so manga pd a manga ulama na kiyapir angkai a manga ghulat at-takfiriyyin. Aya oto a sabap iran na biyaloy iran so takfir a pd sii ko pakaasal o agama. Na so miyangariribat a manga ulama sii ko manga pd a manga bitiyara, na giya miyaribat siran sangkoto a bitiyara, khapakay a kiyabtowan iran sa di patot a ibtowan on, kiyabtowan iran sa Muslim a di patot a btowan sa Muslim. Na da iran on pakaodra, da iran on baloy a bangan angkoto a kiyaribat iyan sii ko takfir, na bitowan iran sa kafir. Kagiya so takfir kiran na pd sii ko pakaasal o agama a di on khabgan sa logar angkoto a aya maana niyan na miyainoranti sii ko takfir. Na so Ahlus Sunnah wal Jamaah na aya tindg tano na so miyaribat on so manga ulama na mbgan tano siran sa udhr, ka siran na manga manosiya siran a da sa makasogat na da sa maribat. Allahu a'lam, na giyangkaya lagid a bitiyara na katawan akn a madalm a bitiyara, bitiyara o manga ulama, na ino tano pkarayag a kalokalo na makasagp tano ron sa ilmo a mitaks tano, mikompas tano ko kapagintaw tano a di tano maribat sii ko kapangapir, aya ba pakapir tano so piyakapir o Allah, nago so piyakapir o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na makaangyas tano ko da pakapir o Allah, nago so da pakapir o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Balasan o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakel a mapiya. Sii tano bo tago sa dingka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.